Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Èske sa va ? Ouais, sa va shé Bernard. Sa va shé Bernard. Mé sa va Saint-Gilles avèk Bernard, sa fé la kuizine. Avèk Bernard, mé pa shé Bernard. Bon, bin, li la di anou, vien. Donk, in, moin, mi di, sa va shé Bernard. Voilà, in. Voilà. Donk, banna na kari poison, apré, si fé zourit. Non, pa si fé zourit, salad zourit. Sé ou ki sa fé salad zourit ? Ah, moin, sa fé salad zourit. Ba oui, ou fé bien an plis. Ah, mi fé bien, oui, konm lé la kaz, mé dovan demoun. Bon, va gagné, voyons. Va gagné koi ? Mé lé sir, va gagné. Lé bon, alor, lé bien ékléré, in ? Eh oui, avec ce magnifique soleil. Ouais. Comment ne pas l'être ? Voilà, un samedi soir. Un samedi soir. Il est 18 heures sur cette route-là de Tamarin. Ah ouais. Hein, et donc, ben, nou part à Saint-Gilles et ensuite nou retrouv laba, alor. D'accord ? Ok, ben, nou retrouv laba, alor. Mé bon, alor, nou koné pa tro koman sa va èt lanbians laba, Ben, nou va voir, nou va dékouvrir konm d'abitid. Si na in pé d'ékléraz, oubien si na pa d'ékléraz ditou, si lé zimaz va èt bèl ou pa, parske la, nou sava vréman dan l'inkoni, la, konm d'abitid, koi, in. Konm d'abitid. Fo pa shanzé. Parske sur Piment TV, sa la touzour été konmsa, de tout fason, in. Tout à fait. Mé bon, alor. Bon, sa va, alor, aswar, kosa ou fé, ou ? Ben, aswar, mi suiv aou. Ou fé pa rien ? Ben, ma suiv aou. Ou fé aspé aki ? Je serai ton second. Dakor, ti boi épi kaméra, alor ? Lé bon. Lé bon, alor, pa tro lour pou ou, sa ? Ti boi, la ? Ben, inkièt pa, ou, mi zèr, moin. Ou zèr ? Ouais. Ben, lé bon, alor, ok. Ben, alé, lé parti, alor, nou sava, in ? Alé, nou sava. Alé. Kan li rant le soir, tout le trin lé dan bone imèr. Dan pété lé topé, rom sharèt i pas bèk an bèk. Natol fatigé dan ti koin, i louk son sipèk. Alé dor pou li dormi, kont pa. Eh, mé kosa ti fé sa la ? Koman ? Ou boi ti koka ? Antré, antré. Épi, kosa ou fé la ? Madam fé frit samousa, konm d'ab, in. Ou fé frit samousa ? Ben oui, pou se soir. Ah bon, dakor. Ben. Eh, épi, ou gingn di amoin ousa nou lé la, aswar la ? Nou lé a la Saline de Bain. Eh, la Saline de Bain, kèl landroi ? Ah, fas o stad, non ? Fas o stad ? Eh, o Planche Alizé. Planche Alizé ? Dakor, ok. É se soir, sa fé la kuizine ? Ben oui, paré. I paré ? Mésyé Sitabarom. Mésyé Sitabarom ? Bernard. Bernard, Bernard, kréol. Mésyé out mari. Mésyé mon mari. Sé konmsa i apèl mésyé out mari, in ? Sé mon mari. Ben, é nou na du moun avèk nou. Ah oui. É se soir osi, nou na du moun ki vien de Maurice. Ah oui. In ti koukou à l'île Maurice. In ti koukou à l'île Maurice. Parske l'île Maurice nou rogard bonpé laba, in ? Ah oui, oui, exactement. Voilà, voilà. É se soir, nou va fé la kuizine, alor. Oui, Mike va préparer à manger. D'accord. Va nous faire connaître toutes les saveurs d'ici. Oui. Et donc, on va déguster, hein. D'accord, ok, alors. Et ça commence bien parce que Julie est... Eh, ousa ti fine alé ? Eh, sa fé bien, sa fé bien. Koman, ou fine shanzé tout. Parske sé bien, koi. Ah oui, soiré koi, soiré à thème, tropical. Hein ? Soirée tropicale. Mais c'était une soirée plage, et là, on dirait pas, c'est une soirée plage, hein. Plage espagnole. On finit sa sur la plage. Voilà, exactement. On finit sa la plage. Et après, on finit ça à la plage ce soir, ok ? Quoi ? On finit la soirée à la plage ? À la plage, oui. D'accord. D'accord, ok. Avec minuit. Avec minuit. Bon, eh, ah, mé sa koup sa, moin, mi mèt pa sa dan la télé, moin, sa koup la télé. Non, mi di rien de mal, voyons. Ah bon ? Eh, alon fé la kuizine. S'amuse un peu. Il y a Bernard qui nous attend de l'autre côté. On peut faire la cuisine tout en s'amusant. D'accord, alors. Bon, on y va alors, hein ? On y va. Allez, on va voir Bernard là-bas. Bernard. Bonjour Jean-Claude, koman sa va ? Koman i lé ? Ah, la, dousman. Ouais, mé ou lé la ? Ouais, mé ousa ou lé donk, aswar la ? Zordi mi lé Saint-Gilles, La Saline. Ou la grandi ? Ma la grandi, ma ni in pé Saint-Gilles, parske kan té pti la, té abit lot koté, kan nou grandi, vien in pé Saint-Gilles. Konm la, hein ? Mésyé la, la invit amoin, la di amoin, mésyé la invit aou ? Ah bon ? É mésyé la, sé kisa, mésyé la ? Bonsoir. Ben, sé Nelo, lot zour, té antrin demandé, kan li té antrin dir, Nelo, li di, sé ki Nelo ? Ben, sé moin sa. Ah, ou sé Nelo ? Voilà. É la, nou lé ousa, nou, la ? É sant de vakans, Saline-les-Bains. Sant de vakans, Saline-les-Bains ? Ouais. De la sékirité sosial ? Ouais. Voilà. É se soir, zot tout lé la, lé réini, tout le moun ansanm la, néna pa ke demoun la, hein. Néna in pé i koz in pé dèrièr kan nou té kozé, mé lé pa grav, hein. Ah, ou sé ki, ou ? Moi, c'est Julien, le beau-frère de Frédéric. Ah bon, dakor, nou koné pa ankor Frédéric, mé nou va konèt dan in instan kisa i lé, hein. Parske néna pa ke demoun la, hein, aswar la, hein. Ah, ou sé ki, ou ? Ah, moi, c'est Alain. Moi, c'est le camarade de Nelo, le pêcheur. Le pêcheur, le pêcheur. Enfin, le pêcheur, Nelo, le pêcheur. Nelo, le pêcheur. Ah, Nelo, le pêcheur. Ah bon, apré, néna in mésyé isi ki répar dé kanalizasion. Oui, voilà. Donk, kanalizasion lé kasé, i apèl aou. Apèl aou. Apèl aou. Hein ? É néna in niméro téléfone ? 06 93 40 05 88. Bon, in kanalizasion kasé. Voilà, nou rénov san kasé, san démolir. Dakor. Voilà. Ok, super. Alors, nou rénov kanalizé. Dakor. Ne cassez plus, rénov kanalizé. De tout fason, nou nora lokazion de voir aou in ti pé sur la télé. Voilà. Hein ? É sa, sé le mésyé le pli vié néna isi aswar. Oui. 70 ans ? Pa ankor, mé prèsk. Prèsk 70 ans. Hein, sé ou sa pa fé la kuizine la, oubien sa monn bann la fé la kuizine la ? Pou zordi, non. Ou sa gout in kou pou dir konmsa si lé bon oubien lé pa bon ? Voilà. Lé bon, alor, hein, parske sa fé la kuizine la, Bernard. Moin. Ah, ou sa fé la kuizine ? É Jean-Claude, néna in ta zafèr. Ah non, mi mont aou. Mont amoin in ti kou la. Zordi, néna in masalé kok. In masalé kok, ouais. Néna in kari poison ke mésyé Nelon la parti la pèsh yèr soir. Mé sé kèl kalité poison sa ? Poison kardinal. Kardinal sa ? Mésyé Nelon. Mésyé Nelon, semèn pasé, ma parti la pèsh dan le kanal de Mozambique, 4 zour, ma pa trap kardinal. Ouais. Ah, é aou trap kardinal ? Ba, é koman ou trap sa, ou ? I ariv souvan, mé avèk zapa, hein. Non, mé dan le kanot ? Ouais, bato. Dan bato. Ouais. Ah bon, mon papa osi lé pêcheur osi. Ouais. Ben, hein. Tanzantan, mi voi azot in ti pé laba, ouais, mé é la, sèt semèn, tout le moi la, moi dernié, si ou la gardé, la, ou voi ke nou té dan la pèsh an mèr. Ouais. Ben, kardinal, alor. Kardinal, ouais. Mé bon, eh, kardinal, i paré i trap rienk avèk fizi soumarine, lé vré sa ? Ah non, ben, la prèv, nou trap avèk la lign. Ah bon, kèl zapa la mèt ? Hein ? Kèl zapa la mèt dedan ? Pèsh kaval. Pèsh kaval, alor ? Ouais. Ah, dakor, alor, lé bon. É apré ? Apré, néna zourit, Kelly la, la pèsh zourit osi. La pèsh zourit osi ? Zourit La Rényon. Ah, zourit La Rényon. Ouais. Hein ? Pèsh Saline-les-Bains. La Saline-les-Bains. Pèsh Saline-les-Bains ? Ouais. É paré zourit La Rényon, in ti pé dir ke zourit sort an déor, lé vré ? Ah non, sa dépan. Sa dépan ? Ben. Sa la, lé pa tro dir, sa. Non. Pa bezoin bat ali kout morso d'boi ? Non, pa tro dir, mé dan le konzélatèr. Ah, konzélatèr, i atandri ? Ben, i kas lé fib. Ah oui, i kas lé fib, sé vré, hein. Sé pou sa, lontan, bann papa, tousa, té bat bonpé la, parske té vien trapé. Ouais, ouais. Mintnan, soi trap, mintnan, ou mèt dan le konzélatèr, lé bon, lé parti. Mé pétèt le konzélatèr i égzisté pa avan. Pétèt avan, i égzisté pa. Ah, ou bann demoun, bann vié moun, i ékout aou, la, hein. Non, mé mi sa pa, voilà, sé le fèt ke navé pa pétèt. É apré, néna ankor. Apré, néna osi, nou oubli aou. Hein. Mé oubli pa ke Jean-Claude, néna ankor in afèr ankor. Èske ou koné kosa i lé sa ? Mi koné pa. Ah, sé kari tang, sa ? La tang. Sa tang, sa ? Tang. La tang osi ? La tang osi. Hein, Julie, ou la vi kosa néna aswar ? Ma vi kosa néna. Julie, ou manz tang aswar ? Ah ouais ? Ou manz sa ? Ben, ou koné déza mon répons, Bernard. Sé pou sa la prévi tousa la pou moin. Ah, rienk pou ou ? Rienk pou moin. Rienk pou ou ? Ah bon ? Oui, rienk pou ou. Rienk pou moin. Alé, bon, alor. Voilà. É apré, la, sak ou la pa, ou la oublié, sé Jean-Claude, sa fé le salad zourit, hein ? Ah, bah oui, é li la di, sé moin ki fé le spésialis, sé li. Donk, ma di, mi lé segon zordi. Dakor, donk ou doi, voilà, ou pran la kaméra a linstan, sé moin sa fé le salad zourit. Lé bon, ma fé le salad. Ah bon ? Mi film aou, aou fé le salad. Oui, dakor. Lé bon. Lé bon. Hein, néna bonpé d'moun la, Bernard, se soir la, hein ? Néna bonpé d'moun, mé sa, ouais, in ti kou tousa d'moun la, moin, sé ki, sé tout sé jan la ? Oté, kisa i lé tousa, bann demoun ki lé la, la ? Sé Kanal Austral. Kanal Austral. Piment TV. Piment TV. Koman i lé ? Zot lé bien ? Hein ? É, azot, sé koi ? Sé aspèr kui aswar oubien i vien donn in koudmin fé kui manzé la ? Aspèr kui. Aspèr kui. Néna aspèr kui aswar ? Ou vien pou manzé ? Ah bon ? Ben, lé bon alor. I di bonjour tout de suite konmsa, i vien arivé ou koi ? Non, na lontan moin lé la. Hein ? Mé i di bonjour devan la télé. Ouais. Fé konmsi i vien arivé. Ouais. Ah, ou mèt pa la min o marmit, non, mi manz. Ah bon ? Ah, dakor alor. Parske si ou mèt la min dan marmit la, hein ? Sa vien, ouais. sali la min, in. Tou lé zour, mi lé o marmit. Ah, dakor. Ou la mèt vèrni si la min zordi. Ouais. Lé bon, alor, OK, alor. Ah, OK. Sa sé la fanm de Nélo. Nélo. Ah, dakor, le pêcheur. Nélo. Oui, madame pêcheur. Madame pêcheur. Hein ? Donk, sa vé dir ke ou manz poison pandan tout out vi. Voilà. Tou lé zour, ou manz poison. Voilà. Avèk dé brèd. Donk, lé pa ki marmay intélijan la. Parske amoin osi, mon papa té marin pêcheur. Hein ? É banna la di konmsa, i fé zanfan intélijan. Ou la vi ousa ma atéri, hein ? Pou fé lidio dan la télé. Bon, bin, nou artrouv la. Bin, la, bin, nou komans in instan, la. Eh, vien, atann. Sa, koman sé, kisa sa i kui manzé la, aswar la ? Aswar, kisa i fé kui manzé la ? Bin, zourit, sé ou, non ? Salad de zourit, paraît-il ke sé ou ki doi fé la salad. Bin, i paré ke lé bon. Sa di la fé konmsa. Kom nou, nou la zamé manz la salad de zourit, mé nou èspèr ke, ah non, Bernard la di anou konmsa, li fé, mé ou fé lé méyèr. Ah bon ? Ah, la di anou konmsa, li fé, ou lé méyèr. Ou koné pa sa, Bernard, mé la, ou pa di sa, ou ? Hein ? Ah, moin i fé salad zourit aswar ? Oui, sé li i fé. Sé li, ou la di lé méyèr. Sé li le profésionèl, konpran ? Alé, bon, nou va voir. Moin la zamé manzé, ma fine manz zourit masalé, ma fine manz zourit sivé, mé salad de zourit, zamé. Sa sra in bon lokazion pou nou la. Ma fine gout aou alor. Ah, ma sra kontan. Regard in ti pé tout sa, nana. OK, mé lé gayar, zot la aranz tout sa zordi ? Sa, moin mèm la aranz sa, ou koné bien, la. Bin, mi koné bien, la. Ah, ou, kan ou fé zafèr la, hein, ou fé bien, ou, hein ? Fo lé nèt, fo lé prop. Ouais, ouais, ouais. Bin la, ou na tout sak i fo la, alor. Tout, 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 tout. Ouais, ouais, donk pou le salad, nou na tout sak i fo. Pou, é na masalé, parske aswar i manz masalé osi, non ? Oui, na masalé lé la. Ah, na le masalé lé la, alor. Masalé lé la. Bon, la, bin, lé bon, la. É apré, néna osi sitron. Ouais. Sitron néna pou fé salad, néna sitron. Eh, mé kan ou amenn gouyavié, té la, li fé zoli, sa. Eh, Jean-Claude, ouais, sa, nout nasion, nout kréol, la kuizine. Ouais. Gouyavié. Gouyavié. Mé sa, pli zoli, sa, alor. Pli zoli, ouais. Bon, alor, OK. Bon, bin, nou sava, alor ? Alé, nou komans, alor. Alé, bin, lé parti, alor, hein. Bernard, soi-dizan ke sé moin ki fé, é alor ke sé ou ki fé. Ouais. Hein ? La, ou trap, ou mèt dan in pé dolo, ou sa lès ali bouyi, hein ? Ouais. É out fé, i flanm bien dosou, la, hein ? Sa, sé pou la salad de zourit, hein ? Julie, kosa la ki fé, ou si sa donn koman fé salad zourit ? Bin oui, mi atann, li fé tout lé zafèr, amoin, mi fé apré. Ou fé apré. Ou lé pa aspé kui, ou, hein ? Ou lé plis ke aspé kui. Voilà, moi, je suis, comment on appelle ça ? L'as des aspé kui, comme on l'a dit l'autre fois. L'as des aspé kui. Voilà. Voilà, dakor, alor, OK. Donk la, nou mèt ali dan le fé konmsa. É apré, i fo razout in ti pé de sèl, in ti pé de poiv é bonpé d'èrb. Oui. Et après ? Ah, beaucoup d'herbes. Bonpé d'èrb. D'accord, ouais, ouais. OK. Sé lé zèrb ki sa donn son... Mais combien de fois faut faire bouillir ali, du coup ? Ah, fo pandan omoin, alé, 30 ou 40 minit a pé pré. 30 ou 40 minutes. Hein, vu ke le fé la, i donn bien paké dosou. Donk, ant 30 é 40 minit la, li lé bon, hein. É la pa bezoin bat ali konm kréol té di lontan, fo bat zourit, parske lé zourit la, dèk li pas o frigo, sé fib, lé fib, hein, la shèr la, hein, la été éklaté par lé kristo. É donk, du kou, li lé tann, li, mintnan. D'accord. Donk la, i fé bouyi ali konmsa, é apré, i lav ali, voilà. Et après, tu le découpes normalement. É pi apré, i koup ali an ti morso. É pi, i fé lasézonman ke sèl moin na le sekré. Tout à fait. Ouais. Mais elle est vraiment délicieuse, salade zourite. Ah, mé di tout le moun la. Elle est délicieuse, salade zourite, Jean-Claude. Mé malbar, moin, ou koné, mon soulié anfl la. Soulié rant dan mon pié, hein. Oui, bien la. Regard sa. É la, sé koi sa ? Regard, mi ésplik, hein. Ah, moin, sé ma fason fé kui tang, hein. Ah. Ma mèt in pé le rom dedan. Ouais. Avèk in pé de sèl, sé pou tir le san. Hein, le sèl moun i doi pa boir le rom avèk modérasion zordi, se soir, sé le tang. Regard, hein. La, li lash tout son san. Ouais. Apré sa, mi rins ali. Ouais. Dakor ? Kan ma fine rins ali, mi mèt de luil sho, mi mélanz ali avèk de sèl, miskad, zirof. Ouais. É apré, mi kit ali frit. Ouais. Kit ali, é kan frit ali alor, hein ? Ouais, kan li la fini bien afèr, mi bril ali avèk in pé le rom. Ankor ? Oui, mi bril ali. Mé le rom la, va sou la nout, eh. Tout sa, le rom la, mèt andan la, eh, ou la vi, tout sa, le rom, li mèt andan la, li mèt avan, li mèt apré, li mèt pandan. Écoute. Je pense que c'est la meilleure solution pour bien faire cuire le thon. Écoute, hein. Oui, mi pans. Ouais. Écoute, ah, apré kan la fini la, la, mi komans mèt son zépis. Mi komans mèt son zépis dousman in ti pé, tout sak i fo pou son zépis. Ouais. Mé kan la fini, ou pé mèt out min konmsa, ou san pa lodèr tang. Ah bon ? La, ou san. Mé apré, talèr, ou san pi. É bon, alor ? Parske le rom la, sé le méyèr shoz é le gou le pli méyèr ankor, parske... Bin, akoz bann shantèr la i di le rom lé pa bon mèm. Non, le rom lé bon, mé nou oblizé di sa. À boire avec modération, seulement, hein. Voilà. Mé avèk tang, lé pa grav. Ah, hein ? Mé bon. Bin, la manz in tang dèrnié foi avèk in mésyé, an kréol. Bin, mi asir aou, lété bon, hein. Ah bon ? Ah oui. Ah, se mésyé-la, li lé tro for. Dakor, alor. Ah, le tang, sé bon. Ou voi kan Bernard i vien bor la mèr la, li abiyé an konsékans, li na in t-shirt de marin. Ou la vi ? Ben, c'est la mode en ce moment, c'est la mode marin, donc c'est la mode marin, là, actuellement, là, alors. Ben oui, mé li lé Saint-Gilles, dé. Li lé Saint-Gilles. Li lé à Saint-Gilles, mé ou lé pa oblizé d'èt à Saint-Gilles pou adapté sèt mod, hein. Ah bon ? Ben, bien sûr, pou adopté. Adopté, hein. É la, mi di in ti bonjour à Piment TV. É apré, in ti bonjour à toute La Réunion, Madagascar, é île Maurice é tout. Ouais. É in ti bonjour à mon ami François é Eric, é tout demoun i koné amoin. D'accord. Hein ? François é Coco i ariv dan in ti linstan. Oui, donk nou atann azot. Ouais, ouais, ouais. Ou la vi ke Bernard, li, li rat pa lokazion de fèr in ti pé sa pub pou dir bonjour tout son bann kamarad. Mé li na bien rézon. Li na bien rézon. Voilà. Voilà, ouais. Mé néna in ot truk pou dir. Oui. Dan in moi é demi, ouais, sa va komansé, lé zanfan de lékol pou la kuizine. D'accord. Hein ? Sur le Phare de Sainte-Suzanne. Ben, Bernard, Goût Créole. Comme d'habitude, alors, Bernard. Voilà. Nou va ni sur le Phare de Sainte-Suzanne. É mi romèrsi aou. Hein. Mé parske sak ou fé lé bien. Ben ouais. Eh, kosa ou té domann amoin talèr la, non ? Ben la, ou néna in afèr pou domann amoin ? Non, mé parske a shak foi kan Bernard i domann amoin, i fé amoin in ti konpliman. Apré, li domann amoin in afèr. Oui, ben, tout demoun i di sa, de tout fason. Eh, épi, sé vré, li pas de luil. Hein ? In ti bonjour à tout lé kuizinié de Piment TV. Sak zot i fé la, lé bien. Poukoi ? Parske i fé viv dé jan dovan zot télé, lé vié, lé jenn, i fé viv azot kèlkepar, kèlkshoz de bien. Lé bon. Donk, in ti bonjour à tout lé kuizinié Kanal Austral. Ben, bon, alor. Hein ? É nou lès aou travay otan, hein ? É in ti bonjour à ma femme Edwige, que j'aime. Sa, sé pa in bonjour, sa, sé in bizou. Té, lé rar, li di sa, hein ? Li lé amouré, la. Hein, la, li lé an marin ? Li lé an mod marin ? Li lé an mod marin, li lé an mod amouré. Ah, dakor, alor, ok. Amoin, bizar, moin, in kostim marin, moin. Hein ? Pé rann sèrvis. Avèk le boné, tout, hein. Avèk le boné osi ? Ben. Lé bon, alor, lé bon. Bon. Kosa sa, tann fé zot tout tèr la, la. Eh, ma konté, na rienk madam atèr la. Lé normal ke a shak foi Kaz Zépis, sé rienk bann madam. Ah, la bann madam, mésyé la. Ah, mésyé la, li donn mèm. Non, sa doi èt in mésyé, pa tro, mé anfin, dan le fénoir, i voi pa tro. Parske na rienk madam atèr la, hein. Ma alé voir le mésyé, hein. Eh, kosa i fé d'èt in mésyé parmi tan de madam ? Li lé kontan. Li lé kontan, le mésyé ? Hein ? Ah bon ? É, ah, ou lé avèk zinzanm ? Avèk zinzanm. Hein ? Dakor, ah oui, parske sa, sé pou le poison, sa, mi sipoz. Sé pou le poison. Dakor, alor, parske, Julie, oui, le gingembre est au poisson ce que la tomate et l'oignon est au cari. Ouais. Au cari de quoi ? Mi koné pa, moin. Au cari poisson ? Cari poisson. Ou la di, pou in bon kari poison, fo la sos lé bien réisi. Voilà, voilà, exactement, hein. É donk, tout lé zépis ke nou mèt andan la, Bernard va dir anou dan in ti linstan, mé nou néna osi lé zoignon d'in koté, nou néna lay de lot koté. Parske atèr la, sé lékip zoignon lay la, hein. Na pa d'ot shoz la, hein. Oui. Dakor, alor. Lé zoignon, sé, koman, zinzanm. Zinzanm osi de lot koté, hein. Eh, nou voi pa zot tro parske i fé noir, mé talèr, ma voi azot bien, hein. Dakor ? Sa va, banna, lé bon ? Oui, aswar, pou moin, pou koup poison. Ah ouais. Par kont, bon kouto, mé èske nou koup ? Donk, aswar, nou manz kardinal é nou manz dé kabo d'fon osi, hein ? Voilà. Kardinal, sa, zanfan, sé pa kardinal, sa ? Sa, sé lansèt. Sé lansèt di kardinal ? Lansèt, fami kardinal, mé lansèt pli bon kardinal. I apèl sa koman, lansèt ? Lansèt. Ah bon ? Dakor, alor. É sa, i pèsh profon, sa, oubien i pèsh dan kèl profondèr apépré ? 20, 25 mèt. 20, 25 mèt, alor ? Ah, dakor. Donk, lé pa tro profon, alor. Non, pa tro. Hein ? Épi, néna dé koin, é koté par isi, i trap bien ? Ah oui, épi par rapor, dan dé koin, néna lé profon, sa va ziska 45 mèt, 60 mèt. Ah ouais, dakor. Ah oui. É dan 45 mèt, i trap koi, la, hein ? Gangèl, la. Ah, gangèl la, alor, kabo d'fon la. Hein, dakor, alor, nou alé. É donk la, ou la koup ali an konbien d'foi, ou la ? Bon, le bon ti, la koup an troi. An troi. Épi, le, ben, in pé pli gro, nou la éséy kroiyé an kat, an sink. Dakor. Mé lé bon, la, ok. Ah oui. Mé par kont, la, sa i apèl poison la fièv, sa. Poison la fièv ? Ouais, si la pik aou, sé la fièv. Si la pik aou, sé la fièv. Akoz, bann kardinal la ? Non, pa kardinal, sé lansèt. Ah, lansèt, li rosanm in kardinal, eskiz-amoin, ouais, sé vré. Li néna in dar i koup konm razoir. É la, le dar la fine anlévé, la ? Normalman, sa vien de, ouais, non, la fine anlévé, la, le dar, la, ti ? Hein, sa i donn koin si la tèt la, pa konmsa, sa. Sé la tèt, sa, sa, sa. Sa, la. Sa ? Donk, sa, si la pik aou, la, sé la fièv. La fièv ou gingn, alor ? Ah oui. Ah, lé bon, alor. Mèm li fine mor, hein. Mèm li fine mor ? Sé bon. Sa fé in masalé, dakor ? É la, sa fé in masalé avèk, sa, sé koi ? Sé kok, poul ? Sé kok, sa, kok. Kok, sa. Ouais. Donk, la, nou la tir le kok. Ouais. Voilà, asé laminé. Donk, la, nou néna de sèl, silon. Sinon. Ouais, la, nou sa fé frit ali. Apré. Ouais. Ah, moin koné, moin, nou fé frit touzour mon viann, hein. Ouais, ou fé frit touzour la viann, oui. I pé avoir pou 200, 300 pèrsone, fo touzour la viann lé dan lé norm. Ouais, ouais. É la, kosa ou la mèt andan la, ou la, kosa la ? De sèl, silon, sé tou. De sèl, silon, poiv, mèt pa ? Non, pou masalé, mèt pa poiv, moin. Ah, dakor, alor, ok. Ouais. Hein ? É la, marmit lé pa in ti pé tro pti, non ? Poiv, normalman, poiv, hein. Hein ? Non, pou fé frit, lé bon, la, poin d'ot. Bon, ou fé frit an plizièr foi. Ben. Voilà. Poiv, normalman, la, poiv, sé pou in sivé. Poiv, lé pou in sivé, oubien pou, mi sé pa moin, é d'ot shoz, mé in masalé, mèt poiv dan lé tro zépis, a in moman doné, sa bril lèstoma, ou konpran ? Ah bon, dakor, alor. Poiv, pa tro itilizé, ben. Mé bon, alor, ok. É dabitid, ou fé toultan konmsa, voilà. Ouais, touzour. Touzour konmsa. Mèt pa poiv, moin. Ouais. Andan la, nora le masalé, nora tomat, zoignon, konm dabitid. Si la fin, in ti pé kotomili, hein ? Parske la ou la gingn kotomili, i paré lé pa la sézon kotomili, koman sa fé ou la gingn kotomili ou ? Nou na tout, é, Sin-Zil i vann tout, Sin-Zil. Sin-Zil i gingn kotomili ? Sin-Zil i gingn vann tout. Parske la i paré lé pa sézon kotomili. Koté par laba. Hein. Koté par isi, ah, koté par laba, sé Sint-André. Donk koté moin la poin kotomili, koté Sin-Zil la. Gard sa, moin lé vèr, Jean-Claude. Ouais, ouais, lé zoli kotomili la. Sa, moin lé zoli la. Ah ouais, ouais, lé bon sa. Zoli, hein ? Hein, hein. Donk, mi vé dir, par isi la. Lé bon alor, ok. La poin par laba. É kosa ou la amenn la konmsa, dé sizo ? Dé sizo. Mé dé sizo pou koup koi ? Pou koup poison ? Pou le poison. Mé la, sé dé sizo pou koup dé morso de PVC é la, i koup poison avèk ? Poison, tout neuf. É tout neuf. Inox. Ah, gayar sa, alor ? Oui. Ouais, ouais. Ben, RCI, sé bon. Toujours opérationnel. É voilà, alor, ok, ben, ékout, mi lès aou voir, alor, hein. É ma tann koz kréol, kèl boug i gingn pa koz kréol, ou la vi ? Kisa ? Koz kréol avèk li, moin. Ben, koman li, mé sé in kréol, sa, non ? Non. I paré li la véki an Frans. Non, non, pa tro lontan La Rényon, i paré li la novanm La Rényon. Hein ? Eh, dis-moi, tu parles un peu créole ? Un petit peu, un petit peu, un ti git. Ça fait combien de temps ou lé la La Rényon la ? Un an. Un an ? Un an seulement. Et un an, tu parles créole ? Un petit peu. Voilà, hein, sé bien sak mi di aou. Sé in zorèy, li vien intèg ali. Sé in kréol. Non, je suis algérien. Ah ouais. Oui. Eh, mé ou sort an déor, koi. Oui, moin sort déor. Ou sort déor. Moin déor. Ou lé domoun déor. Ou lé domoun déor. Voilà. É mintnan, ou lé domoun dedan. É nou, mintnan, nou lé domoun dedan. Voilà. Moin poz mon valiz. Voilà. Fini. É ou lé intégré. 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 Moin rényoné mintnan. Rényoné mintnan. Oui, voilà. Mé lé gayar. Sé in Indien. C'est un exemple. Exactement. Un exemple pour tous ceux qui veulent s'intégrer. Eh ben, c'est simple, hein. Voilà. Hein, il faut côtoyer Il faut aimer les gens. la population, Il faut aimer les gens comme nous. Exactement. Voilà. Aimer les gens. Voilà, aimer les gens surtout. Ouvrir son cœur. Voilà. Aller vers les autres. Voilà. Et là, ça fonctionne. Exactement. Ah. Voilà. Ah ouais, ça, c'est un bon conseil, ça. Oui, voilà. Hein, à donner à toutes les personnes qui veulent s'intégrer. À toutes les personnes qui veulent s'intégrer, il faut ouvrir son cœur et donner de toute son âme. Il faut donner. Il faut rien espérer en retour, mais donner, donner, donner. Donner. Et un jour, on récupère. Ben, lé bon, alor. Bien, Axo, donn anou aswar. Aswar, mi sa fé in mojito osi, parske na dé fanm i èm bien in ti mojito. Mé mon mojito la, mi fé in mojito avèk, mi mèt de... In so la, madam. In so. É sa fé in mojito. Eh, mé sa, sé lay, sa. Hein ? Eh, mé sa, sé lay, sa. Mé poukosa ou mèt lay dan lo ? Ah, sa lavé. Lay èk zinzanm, alor. Hein ? La, sa fé in mojito. Donk, in mojito, i fo la mant. Ouais. Hein ? Apré, mi mèt in pé de sik. Ouais. Sik La Rényon, la, hein. Apré, in pé de Schweppes tonic. De Schweppes tonic. Ouais. É lo rom. É lo rom. Mé nou va pa mèt lo rom la, parske an modérasion, solman, hein, lo rom, hein. Julie, oui, aswar, lo rom lé bon, vé pa. Ah, mé tiens, ben, eh, li lé an rom aswar. Li lé an rom aswar. Li la aranzé aswar. Dan tang-la, mèt lo rom. Oui. É dan son mojito osi, sa mèt lo rom. Ben oui, ben, mojito san rom, sé pa in mojito. Ah ben oui, hein. Ah, moin, dan salad, la, mi sa pa mèt lo rom, hein. Ou mètra pa, lé sir. Non, i mèt pa lo rom dan salad zourit. Mèm pa in ti gout. Mèm pa. Mé sé pa in ingrédian sekré, sa ? Non, non, lé pa in ingrédian sekré, sa. Dakor. Non, parske l'ingrédian sekré, mi di pa, aswar. Ou va dir amoin. Ma di aou. Mé apré, si mi di aou, sa rakont tout domoun. I rakont domoun. Oui. Ou rakont pa ? Non, mi rakont pa, sé in sekré. É sé in sekré. Oui. Lé bon, la. Hein ? Eh, Edwige, sé in sekré. Ah, ou koné lo sekré, ou ? Ah oui, in pé. Edwige i koné in pé lo sekré, li. Lé bon, alor, ok. Lo sekré de sèrvis. Oui, voilà. Ouais, sekré dé fiy, alor. Ben oui. Lé bon, dakor. Lé bon, sa va bien, la, moin. Ah, bon, bien. Bernard, i avans ? I avans. Eh, sa ankor, oubli pa, gard sitron. Hein ? Ou voi La Rényon, la. Sé kèl kalité sitron, sa ? Sa, sitron, i sort dan la kour, sa ? Ou voi La Rényon, la ? Ouais. Nou na tout in patrimoine. Ouais. Konpran ? Na pa bezoin komandé, nou néna isi. Avèk sa, nou sa fé in salad zourit. Anfin, dakor, oui. Si Jean-Claude Coindin, sa fé in salad zourit. Mé bon, oui, li di partou. Hein ? Mé solman, li boi pa lo vin, li di partou. In ti bonzour avèk nout kamarad Olivier Kadabakas, Olivier Kadabakas, lo patron du vin, Alé di partou. Voilà, hein ? Voilà, donk sa fé lo mojito aswar, hein ? Ouais. Ben, nou va dir, nou, in instan, koman ou fé ? Ou fé lo mojito, na sitron osi, hein ? Na sitron osi dedan. Nou ador sa, nou. Ou ador sa, ou ? Ben, nou ador sa, oui. Nou ador sa. Moin, ou koné, mi yèm pa tro sa. Moin, mi boi dolo, moin, zénéralman. Eh ben oui, bien sûr. Bien sûr. Bien sûr. L'eau, c'est la vie. Voilà. Voilà. Alor, lo ti avèk zoignon ? Ah, vin fé dé la. Vin fé dé la, hein. Non, koman sa, ou fé sa tout out vi ? Sé 17 an. Asé la, alé, asé sa pou machin, salad zourit, sa. Ah, pou salad zourit, la, asé, oui. Asé, asé. Ben. La moitié, la moitié de tout. La moitié. La moitié. La moitié. La moitié pou salad zourit. Hein, hein. Ouais. La moitié de mon vi, mi... La moitié de out vi, ou la fé sa. Moitié kouto, moin, mi kuizinié. Ah, ou lé kuizinié, alor, mé sa se voi, hein. Ah, oui. Kan i gard out kou d'kouto la, hein. Sa oubli out kou d'min, hein. Ou voi tout de suit, hein. Pa bezoin ékri su lo fron konm la pos. Banna i koné in faktèr parske lé ékri su lo fron. É in kuizinié i gard son min, hein. La, lé pré pou lo mojito. Elle est prête pour le mojito. Ah bon, d'accord. Oui. Donc c'est toi qui vas faire le mojito. Apparemment, ouais. Eh, comment on dit, mojito, mojito, comment on dit ? Mojito. Mojito ? Mojito. Mais pourquoi on met un E ? Y a pas de E. Y a un E ? Non, c'est M-O-J-I-T-O, mojito. Et on prononce à l'espagnol. On dit mojito. Mojito. Ah bon, d'accord, alors. Ya. Ke ma rien konpri, moin, l'espagnol, hein, de toute façon, hein. Bon, je te laisse faire le mojito, alors, hein. Ah, ou vid le... Ouais, ouais, vas-y. Oui, ou vid sa. Non, le ri parfimé, pa tro bon, té la. Alors, qu'est-ce qu'il y a dans le mojito ? Alors, de la menthe, du sucre. De la menthe, du sucre. Du tonic. Tonic. Et du rhum. Et du rhum, c'est tout ? C'est tout. Ah bon ? Et du citron aussi. Ah, du citron. Du citron aussi, alors, hein ? Mais pas compliqué, Julie. Pas trop compliqué, non. Voilà. Mais après, c'est un coup de main, ça, il faut savoir faire, hein. Ah ouais. Et pourquoi lé parèy Vaiana, ou la, avèk in flèr dési lo koté, ou la ? Ben, ou la di Vaiana, i pas an se moman. Mais encore, mais si, dan la thématique Vaiana. Ah, aussi, néna in flèr su lo koté ? Oui, nou sé lé fiy dé zil. Ah, fiy dé zil, d'accord. Vaiana. Bernard, donn in ti kou d'min pou lo sitron. Ben, donk, nou dékoup lo sitron, mèt dedan. É sa, sé koi sa ? Rom sharèt, sa, té, non ? Atann, i mèt, hein. É sé sa, sé lo trik k'i fo konsomé avèk modérasion, la, hein ? Sé sa, égzaktoman. Dakor. É lo kou d'min, sé ke i fo vèrs lé dé an mèm tan, alor, hein ? Voilà. Mèt, mèt ankor, mèt ankor. Épi, la bien la boutèy, sa. Ah ouais, ouais. Parske dé mojito, ou koné in réyon é in paké, koi, non ? Ah ouais, mé an plis, li té barman, é la, li gingn pa fé mojito. Ah bon ? Ben, sé pou son travay. Ah, ben si. Alor, demann ali. Eh, i paré koté barman, barouman. Barmaid. Barmaid. Ah bon, alor, donk lo mojito, ou koné in réyon. Un rayon, c'est pas compliqué, mais oui, oui, je connais. Maintenant, il faut tourner le mojito. Le tournage. Le tournage avec du sucre. D'accord. Voilà. É Bernard, in mojito avèk in ti pé d'shanpagn dedan, pa myé, non ? Pli méyèr ankor. Si, ah, in ti bonjour à celui qui a appris ça, qui nous a appris ça. Hein ? Sé pa dir amoin, non ? Nou rod in moun, in sponsor pou amenn dé boutèy shanpagn isi aswar. Ça aurait été mieux. Ça aurait été mieux. C'est toi le goûteur ? C'est moi le goûteur, ouais. D'accord. Au cas où, sa pa anpoizone demoun. Non, sa pa anpoizone demoun, hein. Bon, mé gout. Julie, nou va trouv in goutèr. Oui. Ah, ben super. Non, non, gout pa. Parce que moi, comme il goûte pas, il faut le glaçon. Ah oui, ah, il faut mettre des glaçons dedans. Ouais. Ben, eh, Geoffrey, é poukoi lé glason dan la boutèy konmsa ? Ah, kan glason lé konmsa, fo pil sa, non ? Non, mé dolo i sort sa. Ah, dakor. Sé dolo dedan. Ah, ben, apré, mi kas ali, moin, mèm si. Tiens, la méthode de Bernard. Ouais, ouais. Des glaçons en bouteille. Hein ? Glaçons en bouteille. Ouais, Bernard lé a l'économie tout le temps, li, hein. Ben, il faut. Là, c'est une première. Oui, ouais, ouais. Mais on est tous en mode Vaiana, c'est ça. Oh, toute belle, magnifique. Ouais, ouais, mode Vaiana, c'est ça, alors, hein. Wallis et Futuna. Ah ouais, eh, la, mi mèt lo glason, hein. Wallis et Futuna. Wallis et Futuna. Tu vois ? Ah, là, il est bon, là. Ah, c'est bon. C'est joli, hein ? À la guerre, à la guerre, hein. Artiste, hein. Ah, lé bien, lé bien, konmsa, bien. À la guerre, comme à la guerre. Mais quand vous allez goûter ça, vous allez me dire. Ah, ben bien sûr, moin la anvi gout sa, moin, la. Eh, mais avec modération, comme d'habitude, avec modération. Hein ? Eh, la, la modération, zot i kashèt in pé, hein. Julie, nou lé dan la télé, on dit pas ça. Bon, on va couper. Ma koupé ? Koné, moin, mi koup pa rien. Je mets pas les feuilles parce que les feuilles entre les dents, les feuilles. Pas, là. Non, c'est pas trop ça. Voilà. Merci beaucoup. Très gentil. Alors, dis-nous ce que t'en penses. T'as vu, les femmes, ils ont pris le dessus, hein. On a beau dire qu'on veut goûter, mais quand les femmes arrivent, non, lès lé fanm dabor parske nou lé galan. Voilà. Nou té vé bien. Bon, nou té vé bien. Bon. Ah ouais, ouais, ouais. Voilà. Délicieux. Merci. Bien sûr, mais ça tombe. Alors ? C'est très bon. Là, il faut mieux écrire dessous. Délicieux. L'abus d'alcool est dangereux pour la santé, à consommer avec modération. Tout à fait. Voilà. Mais pas pour moi. Encore pas pour vous. Ben, je me sens pas concernée par ça, moi. Pourquoi ? Parce que moi, je bois pas beaucoup. Ouais, ouais, c'est ça. On boit un peu ? Non, on peut pas. On boit pas d'alcool. C'est délicieux. On boit pas d'alcool. Très bien. Ben, je vais boire pour toi, alors. D'accord. On sent très bien le goût de la menthe. C'est bien. C'est bien citronné. C'est bien citronné. Ouais. Il y a un bon petit goût de sucre aussi. Ouais. Citronné comme il faut. Délicieux. C'est bon, alors ? Voilà. C'est parfait. Excellento. Excellento. C'est bon ? Rien à dire. Mé la, kosa ou fé la, hein ? La, ma tann moud lo lay, lé déza moud. Ouais. Hein ? La mi moud lo zinzanm. Zinzanm. Sa, sé pou koi, sa ? É andan la, sa, sé pou di poison. Oui. Poison avèk in ti pé, si ou vé mèt dot salad zourit, mi koné pa. É apré, in ti pé dan lo kari poulé. Ouais. Hein ? Parske la, lo poulé, ah, in ti pé la, lo poulé. Ah, ben, bien sûr. Frit la. Ah, la, li rouzi, la, hein. Li rouzi, la, hein. Ah non, moin, i fo li bien roz, hein. Fo bien roz, hein. Ah, li bien roz. Parske i fo li pas de se stad-la a se stad-la, hein. Sa sal lo poison, mèt sèk apré, bor la mèr, koi. La, apré, la, mi mèt in ti pé sitron dési. Hein ? Bien, la, koman ou pèrs sitron la, parèy bann malbar kan i pèrs sitron dan... Tiens, moin, mé pa malbar, ou koné. Apré, ou voi inn dèrièr, inn dovan, la. Ah. É akoz ou pèrs lo sitron, avèk ou mèt in pé de sèl dan... Ou koné, nou lé la, hein, nou lé la nuit. Ouais. Poukosa mi fé sa ? Hein. De manièr omoin la, kan nou manz la, la, hein, pèrsone i anmèrd pa nou, hein. La, sa fé lo tang. La, sa fé frit lo tang. Mi mèt, ah, non, mé sé bon. É lot koté, kosa i fé frit la ? Lo poulé mèm i fé frit la ? Poulé mèm la. La, lo poulé, lo masalé. Poulé pou masalé, sa ? Ouais. Eh, ou koné, sé in malbar Sint-André, sa ? Ah bon ? Mésyé, di ali non. Ah oui, ah oui, parèy malbar Sint-André. Ah, malbar na partou, té parèy Sint-André. Non, mé parèy ke koméla, kan i trouv in malbar, i gingn èk Sint-André. Èk Sint-André. Parske sé landroi. Parske sé landroi. Malbar, donk, lé né Sint-André, apré, sa va ayèr. Ah ouais, sa va la diminié in pé malbar Sint-André, hein ? Na in pé moin, non ? Non, la pa in pé moin malbar Sint-André. Ah. Mé solman la, malbar, mintnan, lé pi noir konm avan, lé klèr. Ah, lé klèr. Ah. Kalkita ! Bernard, ok, azot arèt koz in pé si malbar, parske apré, mi gingn tèlman de mésaz dési YouTube, sur Facebook é tousa. Demoun i di amoin konmsa, ouais, stéréotipé, stéréotipé, tousa, é tousa, é tousa. Alé, bon, nou arèt koz si malbar. Ben, alon koz in pé si bann yab. Akoz yab ? Ah, mé sanz in pé, toultan malbar. É yab i fé la kuizine ? Ah, konmsa, yab, moin la, moin mont in pé dan lé o, ah. Banna i bien fé pi manzé, sa, hein ? Bien, mé ouais, manzé dan tan lontan. Hein. Sé tro pi sa mintnan, zordi. Tro pi. Ah, é zistoir manzé, di moman maniok, manzé dan, kan lépok lavé poin. Ah bon ? Sa, oui, banna i fé bien sa. Ah. Mé isi, tro pi mintnan. Mintnan, sé rienk McDo, Quick. Ah. Sa i lé, rienk kolèstérol. Kolèstérol solman. Lé bon, alor, ok. Diabèt, kolèstérol. Ah bon, dakor, alor. Ah. Eh, mé sa gard in kou la. É kosa i ariv avèk out tang la ? Tang rinsé, rinsé ali. Tang rinsé ali, ou anlèv tout lo san dedan ? Voilà, tir lo san dedan. Ouais. Apré, sa fé frit ali. Apré, sa fé frit. Non, la, la, hein, Jean-Claude, mi ésplik aou. Mésyé la, la, hein, sé in bon mésyé, sa. Sé in mésyé dan in kèr. Kan li fé la kuizine, li èm bien, li, parske li rogard anou toultan. Ah bon ? Ah, Kanal Austral, sé son afèr, sa. Ah, ou lé fan Kanal Austral ? Lé fan, oui. Li rogard toultan. Rogard toultan, alor. Ouais, mé solman la, ou koz, mé ou la pa mèt gitar. Ma pa mèt mon gitar. Ah, ben oui, mé non, mé aswar, i fo fé ot shoz, hein. La proshèn foi, ma amené. Mé bon, Bernard, la, ou fé frit lo... La, va bien. La, mi sa vid lo tang dedan. Ouais. Dakor ? Bon, la kuizine se soir, pa tro la limièr, hein, mé pa grav. Pa grav. An fèt, ankor, banna i zoué in pé la mizik. Mé la pa gitar. Non, néna mintnan. Ah bon ? Ah, ou zoué, hein ? Mé bon, si na shanté, mi zoué, moin. Pa de problèm. Mé bon, ok. Bon. Ou voi bien. I fé noir, i voi pa rien, mé bon. I fo k'i voi in ti pé konmsa. Sa, sé lo miskad, dakor ? Ouais. La, nou sa mèt lo zirof. La, nou lé dan lo plézir kréol. Avèk Jean-Claude Coindin. Bonsoir, aswar, néna manzé oté. Hein. Ouh, néna marmit, ou la ariv in ti pé si lé tar aswar. Lé koné gro poison i bèk si lo tar. Mi koné, mi koné, mi koné, mé aswar, gro poison osi la. Ben, on diré, ouais. Néna kabo d'fon, néna kardinal. Si, néna. Anfin, in fami kardinal. É la, atann, fé tang. Parske ou manz tout, ou ? Mé mi manz tout. Ou manz tout ? Mé mi manz tout sak néna kat pat sirtou, sof la tab. Sof la tab. La tab, non. La shèz osi. La shèz osi. Ouais, ouais. Hein. Non, mé, parèy bann Shinoi la di, tout sak i vol dan le sièl, sak i manz sof avion. Ou la vi, banna la parti rod zasièt an vil. Mari. Ouais, zasièt de vil. An fèy fig. Alor, fèy banane. Hein ? É sé de vré fèy, hein ? Ouais, dé vré, dé vré. Ah ouais, sé de vré fèy. Bah ouais. Bonsoir. Par kont la, mi lé kontan, la, ni. Parske pou Jean-Claude, pou nou, lé inportan. Ouais, la ou vien, ou film anou, mèt sa dési ti Facebook laba. Défoi, in ti zafèr lé zoli, té. Hein ? Non, mé la, non, non, non. Bernard, kosa ou fé avèk tang la, la ? Non, la, mi sa bril le tang. Sa bril le tang. Èske i voi bien ? I voi pa tro bien, mé sé avèk. Kosa ou fé mèt andan la ? Le tin, le zoignon, le lay. Non, le zoignon osi ? Non, non, zoignon, pa konmsa la. Kosa ou mèt andan la ? Andan la, na miskad. Ouais. De sèl. Ouais. Zirof. Zirof. Avèk in pé le tin. Avèk in pé le tin, sé tou alor, hein ? Bon, la, mi sa bril ali, bon. La, sa bril ali ? Ouais. Mé akoz ou la bril ali, ma pa vi la flam lévé ? Ah oui, oui. Regard, la, i bril le tang. Non, la, ou bril pa le tang, la, ou bril amoin, la. Non, la, i flanm ali. La, ou flanm ali, la, hein ? I flanm ali. Èske ou la konpri, la ? Non, mé la, ou té rotir amoin, la, ouais. Ou néna fé kont moin, koi. Ah, zamé. Eh, ou la pa, non, mé atann in ti pé, ou la pa konpri, la. Ouais, mé mi sa loin, moin, sété sou mèt in ti pé, hein. Alé, alé, mèt. É le poulé i frit mèm ? Ah, té, ou la vi la kantité néna ? Ou voi la kantité néna ? Bon, mi signal ke l'abus d'alcool est dangereux pour la santé, à consommer avec modération. Sof sou in tang. Bon, alé, alé, sou in tang, non, pa bezoin, hein. Alé, rol le rom, alé, rol le rom. Eh, la trapé, non, la ? La pa trapé ditou. La pasé le rom andan la. Bernard, ou va bril la, dézièm foi. Alé. Mé avèk whisky. Alé. Alé. D'apré le poiv, le sèl, le miskad, ouais, le zirof, mi mèt lé zoignon. La fine brilé, ou la vi ? Fine brilé, ma vi. Ouais. Voilà, la nou mèt lé zoignon. Sa glas avèk in ti pé de vin. La, sa glas avèk in ti pé de vin ? Mé oui, mé la, poukoi déboush in boutèy de vin ? Le vin lé la, oui, oui, nou, alé. Lé bon. Alé, di partou. Eh bien, non, sé pa alé di partou, sa, non ? Ah, sa la, non. La, non, la pa gingn le tan alé prann, alé di partou. La pa gingn le tan. Hein ? Sa la rajouté la, Bernard ? Ah, mèt in ti pé nafèr. É koman i vé dir pou nafèr la ? Alé, koton mili ? Voilà. In ti pé koton mili, la, mi mèt le vin. La, mèt le vin ? In ti pé mèm, hein, zis pou glasé. La, apré, talèr, glasé ou déglasé ? Déglasé. Déglasé. Voilà. Parske dopi talèr, li frit, li frit, li frit. Fo li pran son astis apré, ouais. La, nou kit konmsa. Nou bouz pa. La, sé pa son, la. Piman, non. In pé piman ? La, ma pankor, ma... Mé sinon, marmay isi, koman ou fé la ? Ah, non, pa tan sa, gramoun i manz sa. Ah, sa gramoun i manz sa ? Zanfan i manz pa tan. Zanfan i manz pa tan, bien, ah. Oh. Diskriminasion, la, non ? Non, sé pa diskriminasion, i fo arété. Ah. Parske tout zafèr diskriminasion, la. Ah. Normalman, lontan, di konmsa, manzé gramoun, manzé gramoun. Manzé zanfan, manzé zanfan. Ah ouais ? Ah, donk, moin na kèlkin i mèt la limièr pou nou, hein ? Parske san limièr, la, hein, nou avans pa, hein ? Non, pa for, sa. Ay, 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 ay. Tomat a la fin, la, Bernard ? Mèt satini. Satini. Mèt satini ? Satini, pomme d'amour. Ben, i paré ke sé moin ki sa fé le salad de zourit, konm té prévu, koi. Donk, nou na dé troi bon zourit, i paré dé zourit la té péshé a La Rényon mèm, hein, isi mèm, hein. Zourit Sin-Zil. Zourit Sin-Zil, hein. Donk, la té fine bouyi, avèk in ti pé de sèl, in ti pé de poiv, kèlk aromat a l'intérieur, konm di, aromat in pé zèrb, hein, in ti pé koton mili, in ti pé pèrsi, in ti pé le tin, in ti pé zoignon vèr, in ti pé tout sak i trouv dan le zardin, i mèt dedan konmsa. Omoin konmsa, tout sé zèrb-la, i rant dedan, i inprègn ali bien de la shèr du zourit, ou de l'ourit, ou de la pièv, ou de octopus an anglé. É ben, tout sa la fine bien rant dedan. Donk la, mi sa koup ali, hein, Bernard ? É pou koup ali la, hein, i fo éséy de koup ali le pli fin posib, parske pou fé in salad la, hein, i fo ke li lé pa tro gro, hein. Donk, sé pou sa ke mi koup ali konmsa, konm shinoi i koup ali, hein. Lé bien kui ? Lé bien kui, hein. Ben, parske ou san ali sou le koupré konmsa kan li lé pa bien kui, hein. Voilà, voilà, apré, si pa lavé, ou pé lav avan, ou pé lav apré. Mi kroi sa la lavé, mé... Bon, lavé. Bah, in kouto, mé... Ah, ékout pa tro. Koz Piman TV. I fo nou koz Piman TV. Ouais, bin, donk la, moin antrinn koup lo zourit. É apré, konmsa, nou fine koup lo zourit la, nou sa éséy lav ali in ti pé, mé pa bokou, parske an fèt, i fo pa tro anlèv lo ti noir la, parske sé li ki donn lo gou osi, parske si ou manz ke lo blan la, lo gou la pi. É apré, asézoné apré. Eh, zot i koné, Jean-Claude Coindin la, la pa tout moun i gingn in travay pou fé. Hein ? Mé konm li gingn fé sa, son spésialis, nou apèl ali Rodriguez. Hein ? Nou apèl péi, nou apèl Jean-Claude Rodriguez. Donk, Jean-Claude. Oui, Jean-Claude. Jean-Claude. Rodriguez. Mé, ouais, oui, François, li sa an kod amoin. Ouais, ouais. Li voudré an kod amoin. É lo marmay lé bon, hein, lo mésyé lé bon, hein. Li fé in salad zourit pou li, sou doi. Donk, zordi la, a sak kou fé in afèr, si la zourit, sé li lo spésialis. Pa pèrsone. É sa i fé in bèl janm. É, ou pé fé in big up pou Piman TV, alor. Eh, big up Piman TV. Eh, akoz i di big up ? Big up, sé remèrsiman. Remèrsiman, dakor. Mé amoin, mi di in ti bonzour, big up Piman TV. Par kont, néna in afèr mi sa domann aou, ma la vi a la télé. Sé koi lo kou d'siflé ? Kèl kou d'siflé ? Li di, ou la in siflèt. Sé koi i vé dir sa ? Kan ou la in siflèt la. Hein. Bin, sa sé, nou la fé in émision avèk dé jan de Saint-Louis. Mé té vé savoir, sé koi lo kou d'siflèt ? É Samblani. É banna la di konmsa, ou la in siflèt ou ? Oui. Sétadir ke ou la in moun, koz in bonpé, alor. Koz in paké. Ouais. Bin, donk, trèt amoin de siflèt, koi. Ah bon. Ouais. Donk, mèt in siflèt. É o fèt la, ou la in siflèt, mé sé la réalité. Donk, moin la in bon siflèt. Ouais, in bon siflèt. Parske i égzis bon siflèt é mové siflèt. Mové siflèt. Pétèt ke moin la in bon siflèt. Donk, li la in bon siflèt parske li fé kol lé jan. Lé bien, non ? Ah bon ? Ah, nou va mèt in ti pé silon. Nou va mèt in ti pé silon dedan, avèk in ti pé kaloupilé. Ouais, é la, nou mèt zoignon dedan. Sa, sé pou fé masalé, sa, hein ? Ouais. É Julie, ah, ou la pran lo rolé mintnan, alor ? Oui. Donk, sé ou ki prépar lo salad zourit ? Ouais. Li donn in ti kou d'min. Li ador sa, la. Oui, hein ? Li ador sa. Li ador sa ? Mé lé glouyan. Ah oui, sé sa. Sé sa k'ou ador. Bon, de tout fason, pou lo shoi, na poin d'moun. Voilà. Soi ou, soi moin. Hein ? Alors, donc, je me sacrifie bien pour la cause. Voilà, hein, pandan ke moin, mi sa film lo masalé lot koté. Oui, film. Ah, ou kontinié lé zourit. Ouais, ouais, mi vien, mi vien, mi vien, mi vien, la. Koukou, ou la vi ? Mi mèt la moin mèm, hein. Oui, la bezoin d'ou pou fé lo zourit. Ouais, ouais, ouais. É la, nou mèt lo masalé dedan. Ouais. Ah oui. Fo fé atansion, li bril. I fo pa ke lo masalé i bril, alor. Ah, é sinon sa lé amèr. Ah, dakor, alor. Hein, é tout malbar, kan i tourn dan marmit konmsa, i mèt la min si lo do konmsa. La, oui. Hein ? Non, i vé, François, ou la vi sa koman li fé ? Sa, sé lo style. Sé lo style, hein ? Parske kan i tourn marmit, mèt la min si lo do. Non, i tien pou lo rin, atansion, i tonm. I tien pou lo rin. Ah bon ? Ouais, la, nou mèt in ti pé safran, hein. La, in ti pé safran. Safran, kurkuma, la. Lé parèy ke pou donn la koulèr. Lé parèy, alor. Hein, kréol i di safran, kurkuma, lé parèy, hein. In ti pé dolo dedan pou pa i kol. É i fo lo sekré, i fo i tourn la min toultan, i tourn, i tourn, i tourn, i arèt pa tourné, hein, sé sa, hein ? Non, lé pa forséman, i arèt pa tourné, mé in ti pé de sèl, hein. Ah, in ti pé gro sèl. Fo pa i pran lo fon. Fo pa i pran lo fon. La, tomat, tomat. In ti pé dolo. La. Pou lié la sos. Voilà. Dan, eh, Romain, i san pa lodèr la, la. La, i san pa lodèr la. Non, parske lo télé avèk lodèr a koté, pou pa arivé. Mé banna poukoi, non, mé banna poukoi i invant la teknolozi de lodèr si lo téléfone. Ouais, ouais, ouais. Sé koi sa, ou mèt in ti pé piman dedan ? Non, pa piman, sa, sé lay. Atann, lay, la. Lay, la. La tomat la. Ah, lay lé la. Ouais, ouais. Bernard, ou kroi banna i suiv bien la ? Bann demoun i gard anou la ? I suiv bien sa la, hein ? Hein ? I suiv bien sa la, hein ? Bin, i suiv bien la. I suiv bien sa la, hein ? Mé amèn ankor in ti pé safran, hein ? Parske ou san li dan la koulèr, lé pa bon la, hein ? Oui, i mank in pé la koulèr. I mank in ti pé la koulèr. Mé la, dan lo fénoir la, ou voi la koulèr ki mank in ti pé. Ouais. In ti pé dolo pou pa marmay lé anmèr, hein. Voilà. Bin. É, in ti pé tomat dèrièr, in ti pé a la min. Ah, tomat, tomat. Ah bin voilà, tomat la arivé. Voilà. Tomat la arivé. É la ou aroz avèk tomat konmsa, Bernard, hein ? Gard tomat la, koman lé roz. Voilà, hein ? É kan tomat i ariv la, hein, sé la konsékrasion du masalé la, parske li lé an dernié, li. Ah, pa dernié, té. Li lé pa an dernié, li ? I mank ankor lo tamarin. Ah, mank ankor lo tamarin. É la, kosa ou la razout dedan, Bernard, ma pa vi la, in ti pé zoignon vèr ? In ti pé kotomili. Kotomili, alor ? Ouais. Ah, dakor, alor. É mèm kan lé pa la sézon kotomili, ou fé kotomili, ou, hein ? Apré, la, mi fé kan tomat la lé kui, la. Koriand, oui. Koté, si ou lès lodèr for, sa bon, hein. Sivé lot koté. Sivé tang, la. Hein, nou la Zénéral, mon frèr. Ah. É la, normalman, la, hein, ou mèt in ti pé dolo, hein, de manièr omoin lé zafèr i tourn bien. Bin, la, li mijot. La, li mijot. Hein. La, li mijot. Bon, lès ali mizoté. É la, la, son kouvèrk. Nou la lav lay, mé mèt in ti pé dolo, de manièr omoin nétoy ali. Sa pa zèt ali kanmèm. Ah, mé zafèr i koul. Bin. I pèrd pa, i pèrd pa, i pèrd pa. François, pourquoi la fé konmsa ? Kan i ariv tar dan la soiré, la, Bernard, la. Non, non, mé d'apré moin, la, i fo pa fé lapéritif avan. Ouais, ouais, anfin, i fo évité fé lapéritif avan. Sinon, lé mor. É la, ou va dir, la, lé bon. É la, ou lès kui in ti pé. In ti pé, apré, ou mèt la viann. Tomat la, i rédui. Apré, ou mèt la viann, hein. Apré, ou mèt la viann. É apré, ou tourn ali, apré, ou lès kui. Voilà. É tamarin, alor ? Tamarin, sa dèrnié, sa. Tamarin, sé dèrnié ankor, la. Ah, oui. Pa tout suit. Ah, dakor, la, nou la pa konpri, nou. É donk, lo poulé, té fine fé rovnir dopi talèr, hein ? Voilà. É ou la pran lo tan fé rovnir poulé, la ? Ékout, bin, kosa ou vé fé ? Pou fé bon zafèr, fo lo tan. Oui, bien roz. Ou vé bien manzé, la, i pran du tan. Apré, rod pa poukosa lé shèr. Parske lo moun i pran lo tan. Voilà. Voilà. In manzé vit fé, la, ah oui, la pa in gou ni santiman. Ah. In manzé pran lo tan, néna in amour ansanm. Parske mèm konm li lé konmsa, la, ouais, la ou manz, ouais. La ou manz, li lé parèy bonbon piman. Li lé roz parèy bonbon piman. Ah bin, trap sa lé méyèr, sa la lé méyèr. Ouais, sa la lé méyèr. Non, mé pa bezoin kui, moin, sa fé mi kui, la. Sa la lé méyèr. Sa pa de tan, sa. Hein ? Hein, pa de tan, sa. Mésyé té la, la. Sa la, i èd anou bonpé, sa. Ah, mé avèk plézir, avèk plézir. Sa i apèl Alain. Non, mé lékip lé super. Si in zour ou la bezoin kari poison, téléfone ali, oh. Ah bon ? Sé in gran pésèr. Bin, donn in niméro de téléfone, mi sé pa. La pa in niméro de téléfone, rien ? Lo niméro, lé, sé inkoni. Inkoni, alor ? Ouais. Lé bon, alor. Téléfone lo shinoi, apré li va kriyé. Lé bon. Bernard, ou sa atak out poison la, in instan, la ? La, mi sa fé frit lo poison. Ah, ou fé frit lo poison osi, ou alor ? Eh, Bernard, li fé pa zafèr konm tout lo moun, li koné. Li fé frit poison, ou fé son kari poison. Bin, li fé in kari oubien li fé in éspès machin, la, mi koné pa tro, moin, mé li fé konmsa toultan, li. La di amoin, sa fé in sos, sa mèt in sos dési. Sé in sos poison, mé ou fé frit poison avan. Ouais. Sé in morso, sa, non, sos poison, non ? Hein. Mèt la sos poison, mèt la sos, eh, non. Si sa tèt poison. Si sa tèt poison. On fé in ti kouskous Morgane, alor. Si sa tèt poison. Ouais. Eh, la di, si sa tèt poison, madam, alé, si sa tèt poison, i vé dir bone fanm, pa rien, hein. Si, sé touzour in tèt poison. Bone fanm, ta, bone nouvèl, sa, non ? Bernard, i fo mi koup sa bien, mi la. Eh, koman li ? Madam, i gard ali, i va dir laba, hein. I gard aou, hein. Mi signal aou ke bish dèrièr laba, pa loin, hein. Hein ? É la, rogard pa isi. Eh, si lé bon, la. La, si la viann lé bon. La viann lé bon ? Sa, la, rogard pa isi. La, si la viann lé bon. Gout lo viann, isi, donn in ti gout lo viann. Non, gout lo viann, non. Jean-Claude, mi kroiyé sété ou le spésialis. Bin oui, la té bezoin moin laba pou alé filmé lot koté. Donk, Julie la pran, épi Julie la gingn konpagni. Ah oui, ma ti Mauricienne la èd amoin, erèzman. Ouais, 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 ouais. Eh. É zourit, sa, ou koné sa ? Oui, je connais. Ou koné zourit ? Je connais zourit. Koman i di zourit an morisien ? Orit. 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 D'accord, et tu fais des salades aussi avec ça ? Des salades aussi. Oui. En massalé. En massalé. En rougail. En rougail. Ah oui, des salades. Ah, ouais. É la, ou mèt lo poulé, lo kok dedan pou la fine fé rovnir dedan, hein. Ou tourn in ti pé. É, mé la, in zoli koulèr, non ? É, François, mi koné pa si sou kaméra ou sa parèy ke moin, mé la koulèr lé pa mové, hein. La koulèr lé apétisan. Ah, ouais, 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 nou voi sa. Apétisan. É, anou, nou manz pa manzé bouyi isi, nou, hein. Ah. Nou manz frit, rousi. La, si kèlkin i di anou konmsa, li gingn fé in masalé, apré, nou va mont ali tout lé zétap la, hein. Ah, sé sa, non. Ah, di ali, alé si YouTube, tap piment.tv. Ou va trouv tout lé zétap, hein. Avèk Bernard. Avèk Bernard. Eh, mésyé, di, gout tang, hein. Kosa, lo gout tang ? Ah, lé toïka. Mé koman ? Toïka. Sé koi sa, toïka, la ? Mé, mi di aou, lé bon. Ah bon, é kan lé bon, i di toïka ? Toïka, toïka. Toïka ? Ben. Sé an lang, kèl lang sa ? Sé mon lang amoin, sa. Ah bon, dakor. Ah, sa va èt in pé masalé. Lé bon, la. Ah, ben, ou la invant in afèr, la. Ah oui. Toïka, hein. Bernard, ousa sa i ariv ? Sa va èt in pé masalé, sa, hein. É la, ou va mèt in ti pé masalé partou, alor, hein. Ouais. Le deuxième tour. Deuxième tour. Ah, é ou koné... Ali, sé in spésialis tang, li, in. Ah bon, in spésialis la lang kréol osi, li invant in mo, li di toika. Ah, li, li bèz omoin troi, kat tang, li tousèl, li, in. Ah bon ? Ay, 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 ay. Troi, kat tang, li tousèl ? Ah oui, oui, oui. Ah bon ? Bien tang. In ? Si ou gingn tang, moin tang, bon, non, moin, mi manz pa tang. Mi done kari langous, moin. Ah, mi manz pa tang, moin. Langous, moin, langous. Langous, mi manz, mé sé pa mon pla préféré. Moin, mi préfèr bon kari krab. Parèy. Krab, sé méyèr. Krab na plis de ji, plis de gou. Ziraf, krab i devien rar, ziraf lé bon, in. Karangèz. Ah oui. Karangèz, bin. Jean-Claude, krab la, i devien rar mintnan, sa ? Krab i devien rar, ouais, ouais. Mé nou na krab osi de rivièr, apré, sa, tout sa, nou va in pé. Sinon, konmsa, pèsh dan le kanal de Mozambique, a Madagascar, nou trap bonpé de krab de palétuvié, in, dé krab de mangrov, la, in. Sa osi lé bon. Sa osi lé tann. Isi, kan nou té gingn mar dan le lagon avèk nout far, la té gingn krab, mésyé Alain Pé, i vé dir osi. Karangèz. Karangèz, avèk la min, ou marsh solman dan lo, té trap. Ah ouais, konbien la gingn pi ? Ah, mintnan, lé intèrdi de la pèsh. Mé tout bann krab la, kosa i fé mintnan la, mé la, le krab i rès dan le lagon, i grosi, in. Sof si néna dé troi brakonié i bèz azot. Mé sinon, sa la, mé la fine avoir in kantité de krab la. Mèm le brakonié i gingn pi, parske ou pé pa trap krab san limièr. Ah bon ? Mé dan le moman ou la alim in far dan le lagon la, mé dan la plin lin, dan la plin lin, i trouv, alé, dan la plin lin, i trap talèr. Sirtou dan la rézèrv la. Ah. Bon, pa pèsh krab dan la rézèrv. Mé, ba, in krab i grosi vit, an in zénérasion, in krab i fine gro. Ah oui. In, sétadir an moin d'in ané, in ? Mé apré tout sa krab la, kosa i devien alor, si i trap pa li ? Mé i vien karangèz. I vien karangèz. Ah oui. I vien papa krab. Ah oui. In, bon. Mé kosa ou pans de la rézèrv ? Ou di i fo lès de tanzantan pèsh in ti pé dan la rézèrv ? Ah oui, i fo lès pèshé, in. Ouais. Ah ouais, pèshé isi dopi dé zané la. Ah oui, moin na 56 an, mon papa la grandi amoin dan la pèsh, moin la grandi dan la pèsh. Moin té soign mon fami dan la pèsh. Moin té plonz an apné, moin, mintnan mi gingn pi. Ouais. É moin, avèk Nélo, Nélo sé in shanpion plonzèr ankor, sa, Nélo. Ah, nou té plonz ansanm, non ? É donk, ou vé dir k'i fo de tanzantan lès in ti pé. Mé, bin, dan le tan nou té plonz, la prèv, rogard la, moin néna, moin la zamé vi in rekin manz in plonzèr, moin. Ah. Bin, la, mintnan, banna la intèrdi la pèsh, mintnan, rekin i vien a la kot. I atak. Ou kroi sé vréman la koz ? Ah oui, i atak tout le bann surfèr mintnan. Parske na tro poison dan la rézèrv. Bin oui, bin, le rekin, konm la rézèrv lé plin de poison, bin, le rekin, son gard-manzé, li mont a la kot, li manz. Li kour, li, poison, li trap pa, li trap boug. Ouais. Mé si banna i apèl anou, di anou konmsa, lé pa vré, sa nou di, ah, koman, si banna i koné lé vré, solman zot vé pa avoué. Sé pa vré. Ah oui. Hein. I koné zot lé vré. Sé bon, alor. Mèt la pèsh an plas, ouais. Tout vérité pa bon a dir. Ah oui. Bon, mé la, ou lé sur Piment TV, ou pé dir. La vré vérité. Ba, moin, mi koné, moin, anlèv la rézèrv, lès la pèsh lib, ou va tir rekin i manz ankor demoun. Rekin i manz pi demoun. Parske moin, ma plonz plis ke 30 an, an plonzé an apné. Ouais. Mé la, kosa ou azout dan nout ti masalé la ? O fèt, atann ankor, o fèt, mi ésplik azot in afèr. O fèt, anou la, mèm malbar, mèm kréol, mèm tout. O fèt, masalé la, sé in trik sinp, sa. Kan la poin, kan la poin, mèt sa. Ou gard, zordi, nou la poin, bien, nou la poin tamarin. Kosa nou fé ? Nou pran in pé dolo, nou mèt in ti pé vinèg dedan. Hein ? Nou mèt pa bonpé, hein. Kosa nou fé ? Nou vid andan. Parske lontan la, lavé pa dot shoz, isi lavé poin, é kout kaz, la poin vinèg, kan la poin tamarin, kosa ou fé ? Si ou anvi manz in bon masalé, ou mèt in ti pé vinèg. Vinèg, tamarin, lé èg parèy. Hein ? É solman la, lo Rényoné la, li di, in pé tamarin lé pli bon, parske sé tamarin. O fèt, lé parèy. Mé solman lo gou tamarin, pétèt tonm in pé pli méyèr. Mé o fèt, in masalé zordi la, ki soi sink kabri, ki soi troi kabri, kat kabri, ou mèt in marmit, ou mèt shou, ou mèt in pé de luil, ou mèt in pé de sèl, ou poz out kabri dedan. Ki soi in marmit, i rant sink kabri dedan, hein. Ou kit ali mizoté. Kan li la fine monté dolo la, la fine sèk, ou mèt out zoignon. Kan ou fine mèt out zoignon, ou komans mèt out lay. Kan ou komans mèt out lay, ou mèt out silon, ou mèt tout dedan. Pa mézir li kui, li kui. Lé pa toufé la, li kui, shakinn son tour. Kan la fini, i fé in bon masalé. Alé, bon, alor. É sé konmsa ou fé in masalé. Pli sinp. Mé nou ékout out konsèy, alor, hein. Mé non, lo masalé lé bon ? Ouais, lé bon. Mé sa, dépi la, mi mèt in ti pé bann kotomili, lé dir la, lafèr la. Lé dir, mèt dési ? Ouais. La. Sa, mèt la. Dakor ? Lé bon, alor. Donk, lé bon, alor ? Ouais. Dépi la. Fo pa mèt in dépi la, mé lo dir i san bon, hein ? Sa kouy in kou ? Ouais, nou mazine sa kouyaz, ouais. Shak foi, nou mazine sa kouyaz, nou. Sé pa évidan, hein. Eh, ah, ou lé bon, dépi tout sa, ou va manz in ti moman. Alor, dévid ali sa. Dévid ali dan marmit. Di marmit. Voilà, la. Donk la, out masalé lé bon, in ? Ouais, masalé lé bon. Alé, bon, alé. Masalé, dakor ? Alé, bon, alor. Ouais. Ah, nou, bin, sé, fé koi, moin, mi èm bien kan lé zoli, moin, in. In ti pé pèrsi par dsi. Ouais. In ti pé, fé in ti pé dantèl. Bon, nou di lo pèrsi té fine lavé avan, in. Fine lavé, sa. Non, parske néna in moun talèr la anvoy amoin in mésaz su YouTube, la di konmsa, banna la pa lav pèrsi. Ah, di azot tout suit, pèrsi té lavé avan. Avan, la lavé. Voilà. Kosa ou fine mèt ? Kosa ou fine mèt ? Lé zoignon, lo lay. Ouais. Lo zinzanm. Oui. In ? Ouais. I mèt pa piman, in, parske normalman, i manz. Ou néna kamarad i apèl lo ? In ? Mé kamarad i apèl lo ? Loy. Lo zoignon, lo lay. Lo lay. In ? Ou la vi koman li di sa ? Bin, lay, lay. Bin, la, ou fé in sos tomat, la, alor, in ? Ouais. Donk, zoignon, la, lo zoignon, lo lay, lo zinzanm, la, nou lo tomat. Lo tomat. Sèl, poiv, apoin ? Non, i mèt pa. I mèt pa, alor. Dé sèl, marmay. Ah, ti rogard. Ouais, si, sa. Mé poiv, non. Poiv, ou travay zamé èk poiv, ou, konmsa ? Poiv, ou fé in sivé. Ah bon ? Mé poiv dan in kari poison, si ou fé frit pou manzé, ou mèt in ti pé poiv. Avèk in ti pé sitron, sa la. Mé poiv, i mèt pa dan ninport kosa. Kari poison, i mèt pa poiv. I mèt pa poiv dan in kari poison. Piman, la rigèr, ah, mé osi, mèt pa poiv dan in kari poison, la. Ah non, pa poiv ditou dan kari poison. Ah, ah, osi, mèt pa poiv dan in kari poison. Non, pa ditou. Pa ditou. É safran dan bann bon, mé. Ah. I fé la sas. Bon, lo né va tir ali. Bon, lo né va tir ali. É la, ou lès out sos tomat bien rédui. Ah oui, é apré, ou trap out poison la dedan. Fo lé épé. Apré, mi mèt mon poison la. In, mé la poin pli fasil a fèr k'in kari poison, alor, in ? Ouais. Pa konpliké, in ? Mé pa konpliké, mé sé la doz de zingrédian i fo mèt dedan, fo konèt. Lé pa konpliké, mé pa tout lo moun i gingn fé ali, in. Ah. Poison pou fé kui la, i fo lès zis kui. Poison, non, mé mèm sa, ou na demoun i fé kari poison la, sa lé fin, bon, lé bon, lé bon. Ouais. É apré, nana, ou donn aou lo bon zépis, la, ou tout, la, ou lo marmit, fé sa kouvé, kan i sort la, li lé pa bon, li lé manzab, mé san plis, in. Ah, si ou la fé manz, mé sinon, kan mèm, nana demoun i fé. An fèt, ou vé dir ke néna in pé d'moun lé fé pou kuiziné, pi dot non ? Ah oui, sé in don, sa. Sé in don, sa ? Ah oui. Ah ouais ? Ah, li, li pé dir aou, parske li gingn bien fé kui manzé. Ah ouais. Ah, li gingn, va dir aou sa, li. Mé li gingn fé bien manzé, é sé pou sa. Ah bon, alor, in. É donk, kosa ou réisi lo myé, zénéralman ? Eh, li gingn fé ta zafèr, li, bon, bon. Masalé kabri, ah, tu vois, in pé, in pé, roti pork, ah oui. Li na dé troi ti teknik. Eh ben, tout bann bon zafèr kréol, la, in. Tout sa part. Chop suey osi. Ou la parti in ti pé koté shinoi, tout laba, la. Ben oui. É lé pat ou koi ? Lé pat osi ? Ah, lé for la, dan lé pat, lé for osi. Ah bon, alor. Ah ouais. É in ti magré de kanar a la sos a poiv vèr. Ah non, sa ditou. Non, non. Ma bien di aou, li gingn pa fé tout. Non, mé mi manz pa la viann. Ah, ou manz pa la viann, alor ? Non. Ah, dakor. Mèm li manz pa la viann. Donk, tout sak lé poison, krustasé, tout sa, sa sé... É légim. Ouais. Légim, bokou. É ou fé défoi dé masalé de légim é tout konmsa ? Ouais, in pé de tout. In pé de tout. Tout o légim. Donk, ou lé vézétarien ? Ouais. Ou lé pa vézétalien parske ou manz, non, non, non. Ah, lé zèf, tout sa, mi manz, moin, oui. Lé zèf, ou manz, in. Non, poison, i manz tout. Mé la viann, non. La viann, non, in. Non. É la ariv aou sa na lontan ? Fé plis de 30 an. Plis de 30 an ? Ouais. É ou port aou bien parske kom i gard aou la, in ? Ah, ben, i vé dir ke sé pa la viann ki nouri lom ou koi ? Je sais pas, peut-être pour moi. La pa sa i fé grosi. Sé pa sa ki fé grosi. Ouais. In, in. Donk, sé in shoi. Ben, sé in shoi ma fé, oui. É ou port aou myé o nivo santé, ben, mi san amoin bien. San aou bien ? Ouais. Ah ouais. É ou na dé maladi ke dot ki manz la viann i poura pa avoir é tout sa, ou na... Ah, pétèt, je sais pas. Ouais. Ben, mi san amoin bien. San aou bien ? Ouais, ouais. Voilà. Ok, alor, ben, kontinié konmsa. Ben oui. Ah ouais. É pi apré, sa i pèrmé aou de dévlop osi in kuizine san viann. Ben, a baz de légim. Non, mé défoi, i ariv, mi fé la viann osi, in. Ah, ou fé la viann, non ? Ah, si. Mé ou manz pa ? Non, mé mi gout pa. Ou fé pou lézot ? Ah ben oui. Ah, dakor. Fé plézir aux enfants, la fami. Ben oui. Hein. Mèm a mes amis osi, i demann Alain. Mé kan nou fé lé repa isi, ben, sé li ki fé la kuizine. Viann, pa viann, sé li ki kuizine. Hein. Mi pèrs, li manz pa la viann, mé li gingn bien fé kui sa, li, hein. Dakor, alor, la, nou fé in poison, in poison kréol. Dakor ? Nou mèt pa bonpé, hein. Ti bout sitron dedan. Dot sos tomat, hein. Dot sos tomat, lé bon. Nou pé di sa in sos tomat, mé in sos na bon, na tomat, na zoignon, na lay, na lo sèl, na zinzanm, mé la... Ou voi koman li lé rouz. Hein ? Sa, sé parske lo tomat lé vèr. Ben, tomat lé vèr. Sé pou sa li lé rouz. Ah, pas in kou lo doi, ti, moin, si mank de sèl la. Hein, akoz, ti kalkil pa. Ben, pas lo doi, ti, zot doi la, ti fé donk. Lé gars, fo fé konmsa la. Ben, voilà. La, i bril pa sa, hein. Voilà. Astèr ou mèm, pa bezoin nou dir ou mèm. Normalman, lé bon. Avèk lo ti gou vinèg, avèk lo ti gou sitron, lé bon. Si lé bon pou ou, lé bon pou nou. É la, apré, ou rajout tout poison. Alé, in ti transh poison fri. Kisa i èm sa ? Tiens. Alé. Li la gingn pat koshon. Parske la, li oblizé alé, té, hein ? É lo zourit, koman lé ? Excellent, lo zourit. Excellent ? Sé bon. Lé bon, alor. Lo poison, nou koné pa si lé bien kui, hein ? Oui, oui, poison sra bon. Ah, sra bon, hein ? Bien, la. Donk la, ou rajout donk sos tomat, tout bann poison ke la fé frit avan, hein ? Parske ou la fé frit in ti pé lo poison avan, hein ? Bien frit, hein ? É li la pa krazé, hein ? Koman sa i fé ? Ou mèt in bon ti pé d'luil ou koi ? Ouais. In bon ti pé d'luil. In pé konm Sangala di fé, hein, i mèt son poison. Oui, mé li, li la pa fé frit lo poison avan, mé ou la fé frit lo poison avan. Dépan kèl poison. Sa pa gingn mésaz si YouTube, moin la, komantèr. Hein, avèk sa, ah oui, sa pa gingn komantèr, moin la. Ou fé frit poison avan, ou fé kari. Mé, ah, mé anvoy zot voir Bernard, moin. Non, i dépan lo poison. Konm Bernard i di, lé vré, i dépan lo poison. Dépan lo poison. Parske si ou vé, lo fèt de fé frir ali la, i tir lo gou lo kri. Ah ouais, sé vré. Mé ma di aou in afèr, moin, mi préfèr in kari poison ke dé frit konm Bernard i fé la, moin. Bon, i dépan kèl poison. Apré, néna in pé bann zinkondisionèl, konm i di la, zot la abitié fé in tèl fason, tèl fason. I anpèsh pa zot, tazantan, mèt in ti komantèr pou moin, hein. In ti pé an kouyon, ou koné, défoi, hein. Bin, la, toujour. Mé mi réponn pa zot an kouyon, moin, hein, mi di azot konmsa, lé normal, zot fason lé bon osi. Bien sir. Shak fason lé bon. Tout lé bon. Tout lé bon. I fo tout pou fé in monn. Bin, bien sir, shakinn i fé konm li san, hein. Ah, ou la fé frit lo poison, é sak i vé pa fé frit lo poison, bin, lé osi bon osi, hein. Bien sir. Tazantan, moin, mi fé pa frit lo poison, moin. Bien sir. Par égzanp, ou néna makabi, makabi i fé pa frit. Ah, non. Parske ou kraz ali. Makabi i fé la sos, mèt dedan. Voilà. Voilà. Mé i dépan kèl poison sa fé. Ou voi ? É la, ou sakouy ali in ti kou konmsa, kan ou mèt tout dedan. Sakouyé, sakouyé, sakouyé. Sakouyaz. Bon, konm dabitid, nou fé in ti koukou a Eric. Ouais. Hein ? Eric, é Eric, notre ami. Bin, épi la, ou lès ali kui, hein. Voilà. Ok, sé... Voilà, la, sa lé bien kui, la. Voilà. In ti pé rouz, hein. Apré, ou va rajout in ti pé de vèr dedan pou la fin, alor. Voilà. Bernard, dizon, bato la rant dan la baie de Saint-Paul, an kabotaz. É sé toultan lo mèm ki kabot, hein. Atann, atann, mi revien. I kapot. Eh, i di kapot, i kabot. Kapot ? Ah. Kapot ? Kapot. Hein, kabot. Cabotage, on dit. Bon, ben, je sais pas, moi. On dit un cabotage. Ben, donc, ça cabote. Ça cabote. Voilà. Voilà. Donc ça, c'est un cabotage qu'on est en train de faire. Tiens, voilà. Ça même. Non, poz dousman, lé bon, poz dousman, poz dousman. Voilà. Poz dousman. Ah oui. Ben non, lé bon, hein ? Ah ouais, la, lé excellent. La, sa va. É la, tout sa mèt dedan, la. La, la, pran lo fon, i fo tir dousman. La, la, pran lo fon. Tir dousman, ouais, tir. Fo pa tro rak lo fon, hein ? Non, non, nou pran pa lo fon, non, nou pran lo poison. Ah, zis lo poison. Ouais. Lo poison, la. Nou kraz lo poison pou isi, la. Apré, nou bat in pé. Julie, tu as faim ? Ah oui. Non, lontan, hein ? Ah, lontan mi atann, moin, la. La, mi komans avoir fin, moin, la. Ben voilà, la, ou komans avoir fin, la, hein ? Ah oui. Ah oui, ah. Sé bon. É sa, sé pèrsi avèk kotomili dési, hein ? Dabitid, mi voi demoun i aprési bien laba. Bin. Donk, mi di, lé bon. Son gou lé bon, bin. Bin. Bon. É la, nou, banna la fé dé ti tab, dé ti zafèr. Donk, i vé dir k'i manz dan fèy fig avèk dan vann la, soir, ou koi ? Hein ? Ba oui. Ah bon, alor ? Bin. An mod malbar ? Hein ? An mod malbar ? Non, sé an mod malbar, lé pa vann. Ah bon, malbar, pa la vann. Non, atansion, la min lé pèrsé. Ah. Ouais, sa, sé sivé tang ? Ouais, lavé pa in konplikasion, fé sa ? Sa, sé sivé tang. Ouais, sa, sé la mienne, mon sivé tang. Lé zoli, hein ? Hein ? Lé zoli, mèm si mi manz pa tang, hein, mé lé zoli. Mé, ou koné, la kuizine, hein, sé in ar. I fo pa konplik ali. Fo fé ali konm li lé. I fo pa alé shèrsh pli loin kan i égzis pa. Ah Ah bon ? Ouais. Anfin, lé in pé tar, mi konpran pi tro sak ou di, mé lé pa grav, in, mé lé dakor avèk ou, in. Oui. Mé dakor avèk ou. Oui, fo pa alé pli loin. Ousa i égzis pa. Ouais. Fé la kuizine avèk amour. Mé dakor avèk ou. Fé la kuizine avèk amour, voilà, mé dan in anvi ke ou koné fé. Lé bon alor. Lé bon ? Alé, invant pa. Oui. Mé madam, li la fé in piman. Ah, la di, fé rosanm in larb de Noèl, son piman. Son piman koi, ah, li té pou di sa. Li rosanm in larb de Noèl ? Li rosanm in larb de Noèl. Ah bon ? Ah, ou la di sa ? Ben. Lavé dé girland dési ? Non, lé zoli, in ? Lavé dé boul dési ? Ah oui. Ah bon, de tout lé koulèr. Lavé le rouz, le vèr, le blan. É lavé bonpé de koulèr. Lavé bonpé de koulèr. La figir oubien la limièr pou kari ? Ah, pou la figir dabor. Mèt in pé la limièr si la figir, Bernard, nou va gard in kou la. Bernard, alor, la fini la ? Ouais. Donk, zordi, mi prézant aou, konm dopi bonèr, ou la vi se mésyé la. Sé mésyé, sé mésyé. Sé in gro mésyé. Ah, sé mésyé. Ou in pésèr, ou in travayèr. Ah. Kosa i mank aou ankor ? Rien. Ou na tout sak i fo. In ? Ouais. Zordi, sak ou la ofèr anou, moin, moin la fé kui, sé le fé la fé, in. Moin, moin la édé, moin la fé. Mé pou moin, ou la fé kékshoz de bien. Mi félisit aou. Parske sé ou la pran le zourit, sé ou la pran le poison. Non, mé moin, sé ou la pran tout. É kisa pa de shas tang ? É le volay, sé moin la fé. Ah, oui. Le kok, moin la tié, moin la amené pou fé plézir aou. Mé ou la fé kékshoz de bien. Ouais. Non, mé pa le poison, la. É mi réfléshi, mi remèrsi tout bann kamarad la, i èd aou, Alain, Philippe é Willy. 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 Super. É ben, ou ? Non, mé amoin, sé pa grav, mé amoin, mé zot, ouais. Ouais. É parèy, Bernard, é Jean-Claude, é Jean-Claude, parèy, Jean-Claude, ah, moin osi, pa bezoin. Mé Jean-Claude osi, li la ni la, avèk le kouraz k'li ni, li lé fatigé, li la ni, li la fé kan mèm in salad zourit pou nou. Ah, lé bien sak li la fé. Mé la, nou sa félisit plis konmsa. Ah, lé bon, alor. É apré, la téra, lé koi ? Sa, sé masalé kok. Voilà, é la ? Sa, sé in kari poison kréol. Voilà, lé bien rouz, in ? Ouais. É apré ? Sa, sé in sivé tang. Mé kisa va trap le tang ? Ah, sa, mésyé la, sa ? Ben, ankor, nou, le pésèr, shasèr de tang. In kamarad. Ah, la, voilà, voilà. In bon pésèr, fo la touzour in kamarad. An tou ka, la, moin, pèrsonèlman, mi remèrsi se mésyé la. Lé bon, alor. Parske, ou koné, sak li la fé zordi, li la fé sa avèk amour, é li té vé fé oir sa fami, kékshoz de bien, ke sa i égzis. Konm li lé in pésèr, mintnan, nou koné, sé kèlkin ki, nou sa manz poison parske li manz pa la viann. Sé poison fré. Poison fré. Voilà, lé bon, alor. Lé bon. Zourit fré. É, mi remèrsi zot tout ki lé la, tout lé zinvité, tout. Le piman lé sévèr ? Le ti piman, parèy, lé sévèr. Lé sévèr ? Sa. Ah, parèy ke sété pa in piman, sété in arkansièl. Ah. Ouais, ouais. Eh, non, in sapin Noèl. Pa ké koulèr dedan. Respé. Respé ? Dézolé, dan le noir, mé on diré ke ti aprési, in ? Alor, sé koman ? Sé bon. Sé bon ? Sé bien bon ? Oui. Bien bon. Sé bien bon. Sé toi ki lé kuizinié ? Ah ben, moin, bien sir, moin lé kuizinié, moin lé kuizinié, mi di aou fransman, moin la bien manzé, ouais, moin la manz tout, le tang, poison, ti salad zourit, tout lasézonman, la kuison, tout té gayar, té an form, ti piman, té alèv tout. Ah bon ? É, ah, ti manzé té gayar. Ah. Mé mèrsi bokou, Bernard, mèrsi bokou, Bernard. Fransman, voilà. Di aou fransman, ouais, sé la, ouais, na kuizinié, kuizinié. Ouais. Na kuizinié i fé sa avèk le kèr. Mé na kuizinié i fé sa parske li doi fé son manzé. É la, i fé le diférans. La manzé té gayar parske li la fé sa avèk le kèr. Mèrsi Bernard. É mèrsi Kanal Austral. É yes I La Réunion, yes I big up nout setup. Lé bon alor, ok. Yes I. Mé mi lé kontan kan mèm. Lé kontan ? Ki sa aprésié. Tu sais pourquoi ? Parske moin, mi lé pa in kuizinié, moin. Akoz ou koz fransé ou la ? Non. Parske ou vien koz in pé fransé la, ou ariv avèk moin, ou koz fransé. Eh, mé lé pa in kuizinié. Hein, ékout aou. Mé lé in moun i fé in pé manzé konmsa. É i èd in ti pé bann marmay. Mé mi fé sa avèk amour. Parske mé paran, mé zansèt la aprann amoin konmsa. Ouais. Dakor ? Donk la, zordi, sak le gars i di, le mésyé i di, mé lé fièr. Parske omoin li voi ke li lé in kuizinié, ke li la pa bezoin bonpé, fé kékshoz de bien. Ouais. Hein ? Qu'est-ce que tu m'as dit là ? Je disais à Bernard que cuisiner, c'est nourrir. Et quand on nourrit, c'est qu'on a du cœur. Tu comprends ? Comme la mère, la mère nourricière, elle a du cœur, elle nous donne tout. Tu vois, la terre nourricière. C'est ça. C'est avoir du cœur. Et ça, c'est un cuisinier, ça, hein, mauricien, hein. Donc, tu cuisines aussi, toi ? Vas-y, explique-toi, là. Allez. Ah. Vas-y. t'écoute, là. Ah, tu m'écoutes ? Eh, c'est quoi le plat que tu réussis le mieux ? Les briyani. Briyani. Ah oui. Ah ouais. Les briyani. Ouais, ouais. Eh oui. On aimerait bien goûter ton briyani. Ah, mais très prochainement, oui. Eh, tu arranges ça pour nous ? Ah, ben, sa, j'arrange ça pour vous. Tu arranges ça pour nous ? Mais moi, je connais rien à la cuisine. Mi pa koné. Sé èl ki koné. Voilà. Hein ? Ok, alors, Bernard, ben, nou retrouv la prochaine fois, alors. Lé bon, ok, super. É nou remèrsi tout le monde. En tout cas, mi remèrsi aou osi, Kanal Austral, Piment TV. Un gros big up à François, qui est venu surtout. Super, François. Et un bonjour à tout le monde qui regarde nous. Sa, mi kroi sirtou sa. Ouais. Sa i rogard anou. Sa, le pli inportan. Konm di banna, domaz, domaz, demi salé, sa mèm lé bon. Sa mèm lé bon. Hein ? Lé bon. Hey. François, nou retrouv ? Allez. Allez, à la prochaine. Allez, à bientôt. Bye. À la prochaine, zot tout. À la prochaine, zot tout. Mi lé la grande star. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.